pwynt un ec rhowch ddau rheswm pam mae broses ymasod niwclear yn anodd iawn i chadw dan reolaeth. Wel, i gael ymasiad, rhaid i chi ddod â dau niwclus atom at ei gilydd. Mae'r ddau yma yn gofod dod at ei gilydd yn andros y gyflym. Iawn. Er mwyn uno. Right? Wrth i nhw uno fel yna, maen nhw'n rhyddhau llawer iawn, iawn, iawn o egni. Iawn. Nawr, i wneud hynna ddigwydd, dych chi angen tymhereddau andros o uchel. Right, nawr, mae'n digwydd tu mewn i ser. Tu mewn i ser. Dim ond y craidd mae'n digwydd, lle mae tymheredd. Wel, tu a 15 miliwn grad Celsius. Iawn, so tymhereddau uchel. Ti'n 15 miliwn. Wel, i ddeud y gwir, nid o ar y ddeiar mae tua deg waith yn fwy. Iawn? Mae'n achos bod nhw'n gymaint yn anoddach. So, really, mae'n fwy bod 150 miliwn. A wedyn, mae angen gwasgeddau uchel hefyd. Hynny yw, ydych chi'n gofod gwasgu niwclus yma at ei gilydd. A mae hynna'n anodd. Hynna'n anodd. Mae fel cael ffrwydrin fel bom mewn stafell. Mae bod chi ddim eisiau fo i fynd i bob cyfeiriad, da chi'n gwisio cael dal yn ei le. So dyna ydy'r ddau rheswm pan bod o'n anodd. Okay? Pan bod o'n anodd iawn i ddweud y gwir, cadw dan rheolaeth. Dyna ydy'r ddinec.